Sean bienvenidos al módulo de soldadura eléctrica para el curso de 11º PTP en Mecánica Industrial 2020. En esta presentación tendremos la seguridad en la soldadura de arco. Definiremos primero lo que es el arco eléctrico, que trabaja con una descarga eléctrica que usa dos electrodos, un negativo y un positivo, y por ende un diferencial de potencial. En la imagen podemos ver la pieza, que es el polo negativo, y el electrodo, que es el polo positivo. Cuando entran en contacto se forma una descarga eléctrica, la cual hace que el electrodo se funda y se unan las piezas con el arco eléctrico. Seguridad de la soldadura al arco. Antes de soldar, utilizar equipo de protección personal adecuado para su protección. Nunca formar un arco en presencia de otras personas que no estén debidamente protegidas. Proveer ventilación adecuada en las zonas de soldadura. Conectar en forma segura el terminal a tierra. No variar el amperaje mientras está el arco abierto. Seguridad durante la operación. No soldar en presencia de solventes o otros químicos. En caso de incendio, no tirar agua a los dispositivos eléctricos, desconectar la fuente de poder y utilizar extintores de espuma. No tomar contacto con el electrodo mientras esté soldando. No realizar mantención de la máquina conectada o operación. Mantener el lugar seco y debidamente protegido. Veremos los riesgos. Los riesgos del operador. Golpes eléctricos, quemaduras e intoxicaciones. Para el ambiente serían los gases tirados a la atmósfera, por lo cual se daña el ozono. En la propiedad o instalaciones podría causar incendios. Medidas de protección al operador. Máscara de soldar, un casco adecuado para proteger nuestros ojos. Guantes de cuero para proteger nuestras manos. Delantal de cuero para proteger nuestro tronco o pecho. Casaca de cuero y polainas para cubrir nuestros brazos y nuestras piernas. Zapatos de seguridad para cuidar nuestros pies ante objetos pesados que puedan caer al suelo. Gorro para proteger nuestra cabeza de salpicaduras. Mascarillas con filtro para poder respirar oxígeno puro y no los gases de la soldadura. Medidas de protección ambiental. Filtro eliminador portátil. Utilizar un sistema de filtración altamente eficiente, un extractor. Pausas periódicas en el trabajo. Superficie seca para evitar descargas eléctricas. Medidas de protección a la propiedad. Extintores clase C para riesgos eléctricos de tipo ABC o de espuma. Evitar soldar cerca de materiales combustibles. Contar con una instalación eléctrica adecuada. Máquinas en buen estado. Condiciones subestándares y estándar. Condición subestándar de máquinas de soldar. Máquinas que ya están cerca de ser reemplazadas, que pueden causarnos un riesgo grande. Una condición estándar es una máquina en buen estado y con todas sus partes completas. Condición subestándar: acoples o conexiones quebradas o mal acopladas y no uso de guantes de seguridad. Condición estándar: un buen acople completo y con guantes de seguridad. Acción subestándar: posición incómoda para el arco eléctrico.
Acción estándar. Una buena posición con todo el equipo personal de seguridad. Condiciones subestándares. Un taller desordenado, con objetos tirados por todos lados, en el suelo y en la pared, eso podría causarnos un accidente. Una condición estándar es mantener un taller ordenado y limpio para realizar nuestros trabajos. Acción subestándar. No usar las medidas de seguridad o el equipo de protección personal. Condición estándar. Usar todas las medidas entre guantes, casco, delantal, polainas, gorros y otras que se usan para la protección personal. Condición subestándar. Usar sitios que no tengan las condiciones adecuadas para el arco eléctrico. La condición estándar es usar todos los bancos necesarios o todas las herramientas que nos ayuden a tener nuestra seguridad y nuestro trabajo a salvo. Consecuencias y acciones subestándares. Quemaduras de nuestros ojos. Quemaduras en nuestros pies por no usar zapatos de protección. Quemaduras en nuestros dedos o manos por no usar guantes adecuados. Gracias por su atención y esperamos que con estos consejos ustedes puedan pasar su curso de soldadura eléctrica. Recuerden, es mejor prevenir que lamentar. Hasta la próxima.